Herkese merhaba. Realizm ve naturalizm. Şimdi düşünce ikisinin de amacı aynı. Gerçeği anlatmak. Ama ne anlatmak? Bu iki edebi akımın gerçek dediği inanın birbirinden siyahla beyaz kadar farklı. Hadi gelin bu iki devin dünyasına dalalım ve bakalım gerçeğin kaç farklı yüzü varmış hep beraber görelim. İşte bu soru 19. yüzyıldaki bütün yazarların, bütün sanatçıların kafasını kurcalayan o meşhur soruydu. Ve verdikleri cevaplar edebiyatın bütün gidişatını değiştirdi. Biz de bugün bu tek bir soruya verilmiş o iki devasa birbirinden tamamen farklı yanıta odaklanacağız. Peki her şey nerede başladı? İlk durağımız işte bu. Gerçeklik arayışı. Yani bu akımlar durup dururken ortaya çıkmadı değil mi? Onların neyin doğurduğunu anlamak için şöyle bir 19. yüzyılın havasını solumamız lazım. Düşünün sanayi devrimi tam gaz devam ediyor. Köylerden şehirlere müthiş bir akım var. Tabii bu durum daha önce kimsenin görmediği, bilmediği yepyeni sosyal sorunları da beraberinde getiriyor. Yani ortada karmaşık çelişkilerle dolu, çoğu zaman da acımasız bir dünya var. Artık o eski romantizmin hayalci dünyası bu gerçekliği anlatmaya yetmiyordu. Bu yeni dünya kendi gerçeğini hem de tüm çıplaklığıyla anlatacak yepyeni bir sanata ihtiyaç duyuyordu. Resmen beni anlatın diye bağırıyordu. İşte bu beni anlatın çığlığına ilk büyük cevap realizmden geldi. Realizmi şöyle düşünün. Dünyaya tutulmuş, pırıl pırıl cilalanmış bir ayna. Evet gerçeği gösteriyordu ona şüphe yok ama bunu yaparken sanki hep en güzel, en parlak açıyı yakalamaya çalışıyordu. Olayın kilit noktası da bir Almanca kelimede saklı. Bu Almanca kelime estetiziyorum yani estetikleştirme. Realistler ne yapıyordu? Gerçeği alıyorlardı evet ama onu biraz süslüyorlardı. Hayatın içindeki o şiirsel anları, o idealize edilmiş ah ne güzel dediğimiz anları cımbızla çekip çıkarıyorlardı. Peki bu estetikleştirilmiş gerçeklik tam olarak neye benziyordu? Şöyle ki odaklandıkları yer genelde orta sınıfta yani burjuvazi. Havada hep bir iyimserlik vardı anlıyor musunuz? Yani kötülük, çirkinlik gibi şeyler pek ön plana çıkarılmazdı. Yazar da sanki böyle kenarda durup duygularını hiç belli etmeden mesafeli bir gözlemci gibi olan biteni anlatırdı. İşte tam da bu yüzden roman ve novelle gibi türler realizm için biçilmiş kaftandı. Yazar rahatça gözlemci olabiliyordu. Ama tabii realizmde hep aynı kalmadı. O da zamanla değişti, evrildi. Hani başta daha çok bireyin iç dünyasına, ahlaki kararlarına falan odaklanıyordu ya. Zamanla işin rengi değişti. İnsan doğasının daha karanlık taraflarını, alt sınıflarının o zorlu yaşam mücadelesini daha sert bir şekilde anlatmaya başladılar. Yani kısacası realizmin o parlattığı, cilaladığı aynada yavaş yavaş çatlaklar belirmeye başladı. Ve o çatlaklardan sızan ışık bize çok daha karanlık bir gerçeği göstermek üzereydi. Ve sonra o ayna tuzla buz oldu. Sahneye naturalizm çıktı. Hem de ne çıkmak. Realizme dediler ki sizin anlattığınız gerçek falan değil. Yeterince gerçekçi değilsiniz. Aslında şu cümle her şeyi özetliyor. Artık öyle estetik kaygılar, güzelleştirmeler falan yok. Naturalizmin tek bir derdi vardı. Gerçeğin yüzündeki o makyajı silmek ve altındaki bütün yaraları, bütün çirkinlikleri, bütün acıları olduğu gibi göstermek. Bunu niçin yaptılar? Ee, Yani bunun içine ne yaptılar öyle söyleyelim. Realizmin bakmaya pek cesaret edemindiği hatta görmezden geldiği her şeye daldılar. İşçi sınıfının o bitmek bilmeyen mücadelesi, arka sokaklardaki sefalet, alkolizm, hastalıklar, sanayileşmenin o acımasız şartları. Kısacası naturalizm, realizmin o güzelleştirilmiş dünyasına karşı atılmış sert bir tokattı, bir başkaldırıydı. Bu çiğ, bu ham gerçekliği yakalamak için de kendine has bir teknik geliştirdiler. Secundent stil yani saniye üslubu. Bu ne demek? Sanki gerçeğe bir mikroskopla bakıyorsunuz ama çok netti. Yazarın yorumunu tamamen aradan çıkarmak. Olayları tıpkı bir bilim insanı gibi soğukkanlılıkla saniye saniye hiçbir filtre olmadan kaydetmek. Peki hadi şimdi bu iki farklı gerçeklik anlayışını şöyle bir karşı karşıya koyalım. Realizm ve naturalizm arasındaki o temel farklar neler bir görelim. İşte en temel ayrım tam da burada yatıyor. Realizm hani o özenle ışığı ayarlanmış, en iyi pozu verdiğiniz bir stüdyo fotoğrafı var ya, işte onun gibi. Bütün kusurlar gizlenir, sadece güzellik öne çıkarılır. Naturalizm ise yüzünüze patlayan flaşıyla bir olay yeri fotoğrafı gibidir. Bütün çıplaklığıyla orada, sert dürüst ve evet oldukça rahatsız edici. Tabii bu felsefe farkı kullandıkları tekniklere de olduğu gibi yansımış. Realist yazar o mesafeli gözlemci tavrını en iyi romanda sergileyebiliyordu. Ama naturalist yazar
O bir bilim insanı gibi her detayı kaydetmek, anlık, yoğun gerçekliği saniye saniye anlatımı vermek istiyordu. Bunun için en iyi yer neresi? Tabii ki sahne. O yüzden tiyatroya yöneldiler. Peki tüm bunlar sadece tozlu edebiyat kitaplarında kalmış eski bir tartışma mı sizce? Kesinlikle hayır. Bu iki akımın mirası, inanın bana, bugün izlediğimiz dizilerde, filmlerde, yani kısacası her yerde karşımıza çıkıyor. O zaman sizi de düşünmeniz için son bir soru bırakıyorum. Bir dahaki sefere hani o sizi koltuğunuza mıhlayan, ne kadar gerçekçi dediğiniz sert bir dizi izlerken bir saniye durun ve düşünün. Ekranda gördüğünüz şey realizmin o pırıl pırıl cilalanmış aynası mı, yoksa naturalizmin o paramparça olmuş aynasından bir parça mı?